K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Li Jesus kixye ajwi' reheb' li xtzolom: Jun li winq b'ihom kiwank jun xmertoom li kijitmank chiru naq yo chi xb'atz'ulenkil li xjunkab'lal. Kixb'oq chaq ut kixye re: «K'aru li nawab'i xyeeb'al chawix? Q'axtesi laawilom xb'aan naq ink'a' chik tatruuq chi wank chi mertoomil». Li mertoom kixye sa' xch'ool: «K'aru tinb'aanu anaqwan xb'aan naq laj eechal we tinrisi chi mertoomil? Ink'a' ninkuy b'ekok ch'och' ut ninxutaanak chi lemooxnik. Ninnaw k'aru tinb'aanu re naq jo'q'e tin'isiiq chi mertoomil, wanqeb' ani te'k'uluq we sa' rochocheb'». Kixb'oqeb' chaq chi xjunqal li wankeb' xk'as rik'in laj eechal re ut kixye re li xb'een: «Jo'nimal laak'as rik'in laj eechal we?» Kichaq'ok laj k'asonel: «Lajeeb' tonel chi aseeyt», chan. Ut a'an kixye re: «Chap reetalil laak'as, k'ojlan chi junpaat ut tz'iib'a chi oob'». Chirix chik a'an kixye re jun chik: «Ut laa'at, jo'nimal laak'as?» Kichaq'ok a'an: «O'k'aal iiq chi triiw», chan. Kiyehe'k re: «Chap reetalil laak'as ut tz'iib'a chi kaak'aal». Laj eechal junkab'lal kixnima ru li mertoom ink'a' tiik xch'ool, xb'aan naq kiwank xna'leb' rik'in li kixb'aanu, xb'aan naq eb' li ralal xk'ajol li ruuchich'och' a'in q'axal wankeb' xna'leb' chirib'ileb' rib' chiruheb' li ralal xk'ajol li saqenk. Ut laa'in ninye eere: chesik'aq eeramiiw rik'in li maa'us aj tumin re naq jo'q'e toxmajelo'q cheru, texk'ule'q xb'aaneb' a'an sa'eb' li muheb'aal li maajaruj te'lajq te'oso'q. Li tiik xch'ool rik'in li q'axal kach'in, tiikaq ajwi' xch'ool rik'in li naab'al; ut li ink'a' tiik xch'ool rik'in li q'axal kach'in, ink'a' ajwi' tiikaq xch'ool rik'in li naab'al. Wi ut ink'a' tiik leech'ool rik'in li maa'us aj tumin, ani taaq'axtesinq eere li tz'aqal yaal? Ut wi ink'a' tiik leech'ool rik'in li ab'i e, ani tixk'e eere li tz'aqal eere? Maajun moosej naruhank chi k'anjelak chiru wiib'aq aj eechal re, xb'aan naq xik' taaril junaq ut tixra li jun chik, malaj tixk'e xch'ool rik'in junaq ut tixtz'eqtaana li jun chik. Ink'a' naru texk'anjelaq chiru li Yos ut chiru li tumin. Raatin li Qaawa'. Qak'anjel sa' Sant Iglees jwal chaab'il choq' qe laa'o, re xk'eeb'al qach'ool chi us, re xtawb'al xb'ehil li Dios. At Qaawa', b'antiox aawe naq sa' li hoonal a'in k'osok chik noko'ab'o xb'aanunkil qataqlankil. Junxil chaq eb' laj tzolom ke'xkuy chaq li rahilal naq yookeb' xpuktesinkil li k'aru xaye reheb'. At Qaawa', b'antiox aawe naq sa' li hoonal a'in k'osok chik noko'ab'o xb'aanunkil qataqlankil. At Qaawa', choo'aatenq'a re xq'axb'al ru ch'a'ajkilal, xb'aan naq jwal nahob'tesink li yooko xk'eeb'al reetal. At Qaawa', b'antiox aawe naq sa' li hoonal a'in k'osok chik noko'ab'o xb'aanunkil qataqlankil. Sa' qayanq tento taak'e li ramb'al li chaab'ilal, re tooruuq xtenq'ankileb' noko'ab'an xb'aanunkil qataqlankil. Laa'o tqak'e qach'ool re toowanq sa' chaab'ilal, sa' xyanqeb' li qakomon wanq rahok ut wanq kuyuk. At Qaawa' b'antiox aawe naq sa' li hoonal a'in jun sut chik noko'ab'an.